Hathai kotor ni mangpli blai no kotor chinero phaibi sokpakya chung sawiman ka bisi kadukma romoi hathai kotor ni je berai khiri thai rok blai na hamya angui tongbai mani no khobor khana moina tini or jagao em borom ganang Robindra Deborma thangwi shokka Mohanpur ni hezamara ard block by khobjak Baro Chandra edisi village o maikana kadukma romoi ja orani samung tangjai ke tongmani berai khiri thai no taibo kaham khlaiwi shnamnani bagoi tini berai khiri thai no kaham khainani bangwi nai thani thangwi shokka em borom ganang Robindra Deborma taibo bosaka age kaham tomuni phaba tabok nai koljaglian bangwi no maike hamya sitra angwi tongka abuni bangwi no busang salo abno berai khiri thai taibo kaham khai shnamnani bagoi sei or jagabo khithai hondi sutui thai hondi rok blaina kaham khlaiwi tangjakna te or jagabo mondir rok mutani nog rok bu kam klai slai jaknai tei snam jaknai hami samune mangpli paya golo temo koksaka khanai nagadi em borom gana Robindra Deborma Mohanpur subdivision ni bising klaijak Hezamara RD block ni bisingo mo Balurbon village committee ni bisingo no matia kami mo kami Agartala bai belakhen hasal ebong boroni je panchayat office tongma baibo borok belakhen chalo bisi kolok ma mo kami ni jungjal ek number angkha tui kom oroni srai rok no borok oro kaisa school tong haipana abo tabuk chatra rok bo kom ni bagui school thimoto choliya maximum student rok no Hezamara ni Surendranagar school ogo tai baki kwbangma school ogo borok tongkhlaima tongo ge tini chung oro o kami rogo ma phaimaka elaka ni MDC hisabe mo elaka ni tamatam jungjal tongko tuini to ta pipe koro oro শুধু হাতাইও ও হাতাই কত নি বিসিঙ্গ oro ta romdi দক্ষিণ দশগড়িয়া বীরেন্দ্রপাড়া অমতাও মাতিয়া মোহনবাড়ি তুইসাকমা একদম সাকসেস আশুক বিসি কলমা অনেকবার ফাইও মেশিন কাইসেমান সাকসেস খাইমিয়া जों যখন ইয়াগ্রিমানি পরে এবং মেশিন এমন বা মেশিন এমন পাওয়ারফুল মেশিন তো মানে পরে অর তুইমা ইয়াংলিয়া তুইমাখাই শেষ কই গিয়া aboni pore nangu lama tabuk oma haikaino chini je route je ta obono to main route himi to pon yang ni main route ni simi dokhin dosgoria thamani main route ni simi matia ni pora yang basai o lama tabuk brick soling na apato it soling nai जों thinango wan sugui tongo omo bai nini lewang bazar tike murabari ayang tike pura boni panchayat office no link khairi na bagai yang ti jana bor gari hor sar laisui manane bagai se wan sugui tongo ebong tebo khobor kaham khamono khwai sodor suplana bagai sudu subul sing tui simi mohan bari tui simi yang belphang tui simi lamaya tai kaisa shortcut lama Ratanpur tui chung jokhon osuk bisukngo o amchaini borok kulum ksang kangkai belai khano katla marawo nyakhaba Hezamara o nyakhaba kabangma jaga mathang kintu oro jodino lama hamui thangakai Ratanpur bai omo belakeno shortcut ebong ortai kok wanjibo sanangliya chini borongno doctor chini borongno biti phalnai chini borongno nurse gama haiklaioi o elakano development khaina bagai chung wan suglai tongo omo haikai chung tini oro hatai kotor kaisa ter ngo sob prottek bosorot 2 bar hatai kotor ter bormura chiri sitini simi onek bisi kolok ni simi chini okra sakra rok cucu nana songrok oro mutai barok layo mutai pun boliruo tok boliruo oro chung nai naikha oro no khugrok belai sayang tongmaikha bai tongmaikha kagi tongmaikha gobo tuan sukana omo haike to tongingya chung elakani protinidhi tongi to haike to ningmaya engka agini nogrok no taisa katal khai uthok bai ksamno khibioi khlainani bagai prai oro 2,06,000 টাকা ni kaisa budget khlai rijakha abo bai na pura elakao tabuk aboni pore sutinok aboni pore chung seman simi salamang public toilet bongkha kinani sutinya ninkai bolongo thanango tai thananya jat abo tolao khete kaisa ban theoi a je mondir gana gini ni bolongno poriskar khai
aro khum rok khali taglai simin chung sengnai khum tum rok kainai buskangni choitro mas ni mela ni ageno aro je parking hatai to mani abro 2 lakh taka ni sengor 4 jon klayu aro bishoketu ang Robindra Deborma Ronjit tai Sohel soho borok jon 50,000 ang relai senga hatai no 2002 bokogui abro ekta naithok khainai or ekta tourist spot berai khiri ni ekta jaga khainani bagui nok tang renai aro burifang rok naithok tong abo kiting khlai aro asuk jana rok khainani abo rok wan sulai tongo sung honorable chief minister phangtung chini CM sahib no sung tebo kagos renai thinango sung obono sung sudu o somotolni mela kuthumano simi mane bishi gurutor layu kintu chini borok dukho kosto mane aro laimaka sung gurutoria obono sung taklai joton sai bishi gurutor nai sakthari oroni je jingjal no sung obono sung somadan khainai abono bagai tini oro phainai chini village committee ni vice chairman Binu tongo chini Porimal tongo Bulti tongo tai oro joto chini Kishur song tongo parani okra sakra tongo borokno bang belai hambai ebong omai keno hasal kami amche tongnai chini hodani borok rokno taku buku rokno jara protinidhi nei rok bo jekono dol ni phangtung thangui naiui bongni jingjal no bhaike somadan khaman aborok sung wan sulainani belai kheno nang tongo karon sung jara sinai rok jara protinidhi jori omai para rok phai hangkai sabo phainai bongno subai akai sabo subanai omai kaino sung tabuk tisak mau bo kaisa school ekdom birat ekta building tang tongo aro sung kaisa hostel soho khlaina chinakai tongo thinango tai bisi lak sudu hatai kotorni je borok chini yang Nobin Chaudhary chimi yang je tongmani Nobin Chaudhary tongo Masindi Khor tongo aboni poreni Dosgoria tongo Dokhin Dosgoria tongo Nobin Chaudhary ngo Birendra Para tongo tang Matia tongo omai kheye Mohanbari Tisakma naka Aisrang so kaisa village committee nai junga tabu lama hamtaka restaurant bo yango nong nai Panchayat office bo yango nong nai amti khai chung tak survey khlai tung yang jara mo hatai kotor tongnai rong bagui kaisa sujuk marnai borno kaisa village committee ni member chairman borong nong nangnai abo sung nai tung abo sung tai bisi laglak buskango chini jora kaham phai tongo chini bobagrani tifang bai a bisingono chung o elakar no duna unnoti khlaina bagui sung belai kheno saitok lainai